Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. وقال أيضا: فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يومه خيرا من أمسه فهو رابح، ومن كان يومه مثل من أمسه فهو خاسر، ومن كان يومه شرا من أمسه فهو هالك. رواه المسلم. Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Masjid Istiqamah Desa Lereng, Kecamatan Kuok, Kabupaten Kampar, Riau. Yang kita hormati, Bapak Staf Ahli Gubernur Riau, Bapak Anggota DPRD Kabupaten Kampar, Bapak Camat Kecamatan Kuok, Bapak-bapak Kepala Desa se-Kecamatan Kuok, dan seluruh niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih ka imam dengan khatib sarato qadhi jo tuangku, yang suluahnyo tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, tawu di paneh ka malatuik, arif jo rantiang ka mancucuak, paham jo dahan ka maempok. Pandai balega di nan sampik, tawu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah dagiang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sariaunyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa, ampek musim taraso juo lamaknyo. Nan kami cintoi dan kami sayangi, anak kamanakan kami, cucu kami nan laki-laki, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Anak-anak gadih kami, remaja putri, bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, taluak ancua danau baguluang, pasie manjadi pasimbangan. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo, doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi nak, lah gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kini lah gadang, sampai manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih mandeh gadangkan, ka pangganti badan kok tuo. Iyo tu, ibu-ibu? Aco ibu ulang baliak nan ambo baco tadi tu. Ndak bisa ndak? Nanti dipelajari basamo-samo. Kalau amuah baraja, ambo amuah mangirimkan fotokopi. Karena orang Melayu dan orang Minang adalah saudara kembar yang tidak bisa dipisahkan. Dulu Minangkabau tu bukan tigo luak sajo, sampai ka Tanjuang Samalidu, ka Ombak nan Badabua, ka Sirangkak nan Badangkang, sampai ka Sikilang Aia Bangih, tibo di Ombak nan Badabua. Semuanya kita ini adalah bersaudara sebagai keturunan Minang dan Melayu. Semoga persaudaraan ini akan terjalin terus, bahwa kita adalah sama-sama hamba Allah di bawah panji-panji Islam dan dua kalimah syahadat. Amin. Ya. Sabalun ambo taruihan kito bacaramah, kan ndak baa jo bahaso Minang tu, yo. Ado ndak jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Lah nikah lah lamo se? Iyo. Baa mangko itu tanyo ustaz? Tapi tu. Iya kan? Nikah tu sunnah Nabi, Pak. An-nikahu sunnati. Nikah itu sunnah saya. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Siapa yang benci dengan sunnahku, dia tidak umatku. Di nan bujang-bujang, nan lah bakarajo, nikah lai. Kalau pacaran, abih ari dinyo samo jo kredit Honda 5 tahun. Iya kan? Alah rasan jo randang ko taro. Rancak kito manikah. Ibu-ibu, bapak-bapak, kalau ado nan baru nikah tadi pagi, ari lah jam 9, buliah pulang. Ado? Ndak ado doh? Sia nan kalua dari musajik ko sabalun ambo siap mangaji, kito sorak inyo baru nikah tadi pagi. Walaupun nyo lah gaek. Wah, Pak Ji. Iyo. Ibu-ibu, bapak-bapak, di Batam kapatang ado anggota DPR. Ba mangko lah putiah jangguik ko, Ustaz, viral, cek. Ya kan? YouTube ko kan ndak sajak tahun 83 doh. Ambo jadi mubalig ko, Pak, sajak tahun 83, 84 tu lah diundang urang. Ya kan? Sampai ka Sungai Panuah, ka Bengkulu, ka Lampung, ka Palembang, ya kan? Ka Medan, ka Aceh nan alun. Tapi kutiko tu alun ado YouTube. Ndak ada CD, ndak ada rekaman. Ya kan? Ah, mangko 3 bulan nan lalu, Pak, banyak urang mamasang iko ko kutiko ambo mangaji, ya. Jadi, jo bahaso ambo, urang nan lah bapuluah-puluah tahun di rantau, itu manalepon ambo, ado nan manangihnyo. "Pak Ustaz, manangih ambo mandanga bahaso Pak Ustaz. Lai nak pulang ka kampuang, mancuik kareta Padang, manyauik kareta Solok, mamakiak dagang nak ka pulang, baju lah barek dek panumbok. Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak galah lah patah, rintang bacamin aia sajo. Mako kami saba se di rantau, untuang ado suaro Pak Ustaz di YouTube." Ha. Ya kan? Ikolah nan mamviralkan urang gaek ko. Jadi, siapa saja yang terlibat dalam masalah ini, itu akan mendapat pahala yang berlipat ganda. "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Yakinlah itu. Jika kamu berbuat baik, kebaikan itu akan kembali kepadamu. "Wa in asa'tum falaha." Jika engkau berbuat buruk, keburukan itu akan menimpamu kembali. Na'udzubillahi min zalik. Dari yang buruk ini kita berlindung kepada Allah. Ibu bapak, sarupo nan kito katokan tadi, kok sakadar mandanga ceramah dari ceramah anak ambo, Ustaz Samad. Ba mangko anak Ustaz, sabananyo yo anak ambo. Samo lahia tahun 77. Anak ambo nan gadang tahun 77 tu lahia. Tapi ilmunya luar biasa. Putra mana itu? Putra Riau. Itu adalah aset yang sangat besar bagi kita di sini. Kami nan gaek ko ndak ka lamo ko doh lai, Pak. Ambo kan ado grup WA pensiun. Sakali saminggu ado saumua 70 ko nan mati, Pak. Ya kan? Ado sajo. Jadi, ibu-ibu, kalau lah ado suami umua 70, jan ditingga-tingganyo. Ndak ka lamo gai ibu maurus lai, sabanta lai mati mah. Ko kadang-kadang ibu-ibu ko nyo pasan dek anaknyo ka rantau, pai se, suami batinggaan. Ya kan? Pai ka Malaysia, pai ka Kalimantan, pai ka Aceh, pai ka Palembang. Sakali ya kecek anak nan di Malaysia, "Ma, bisuak baolah apa, Ma?" Jadi. Ah, lah nyo kirim pitih pambali tiket dek anak ko. Ah, kecek ibu ko ka suaminyo, dah. Sabananyo iyo rancak pai awak baduo, tapi kok pai lo Uda ka Malaysia ko, sia magiah makan kambiang awak, cek. Ndak jadi lo pai doh. Alah tingga surang gaek ko jo kambiang. Kalau mati suami ibu, ibu baitu kan? Iya kan? Para jamaah, kalau paiak ka anak, manga biasonyo nyo ka malaian cucu awak, karajo nan nyo imbauan. Iya kan? Ah, tu, bao suami ko, kok iyo ibo jo anak, suami tu lah nan magiah awak anak. Kerja sama yang baik antara suami istri itu, lahirlah laki-laki yang ganteng dari rahim ibu, perempuan yang cantik. Indak karajo ibu sorang tu doh, dek baduo mangko ado tu. Makonyo pai bajalan dibao lo suami. Lai tadanga dek ibu tu? Kaum muslimin, ibu-ibu, namo ambo Ristawardi. Indak siko sajo, Pak. Dima-dimanyo banyak urang sasek manyabuik namo ambo. Walaupun lah ditulihan. Memang namo ko bermasalah, Pak. Ah, masalahnyo, kalau ambo mambayia rekening lampu ka PLN, itu surek tarimo kasih, tando tarimonyo tu, "Terima kasih Nyonya Ristawardi," gitu. Lah sajaleh ko ambo jantan, baranak urang padusi dek ambo limo urang, ah, Nyonya gitu. Tapi ndak apa-apa. Apalah artinya sebuah, ado urang manyabuikan Riswandi. Ado sabanta ko Rista Mawardi, nyo tambah lo cek. Ya kan? Ya kan? Macam-macam. Jadi nama saya Ristawardi, kampung saya di Kabupaten Agam, tapi Agam Timur yang telah berbatasan dengan Payakumbuh. Saya berdomisili di Padang, dulu bekerja semenjak tahun 74 sampai 2008 sebagai karyawan PT Semen Padang. Ya. 2008 pensiun, lansuang bagabuang jo PDIP. Penurunan daya ingat dan penghasilan, ndak Partai Demokrasi dah. Itu dia, ambo kan PDIP jo tu. PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Bab itu di BUMN ko, Pak, kutiko karajo gaji gadang. Banyak tunjangan. Awak pensiun, sagalo tunjangan ilang. Tingga gaji pokok sajo. Ah, sahinggo kawan nan tak ado kegiatan, Pak. Kalau ambo kan bainteraksi jo jamaah. Iya kan? Ado kawan sudah pensiun ko mamanuang-manuang sajo, itu sajo. Kan? Akhirnyo sarawa lapang tu sakik mati lai. Jadi ambo tu angko amuah jo asa sehat, nyo undang dek urang, ambo pai. Ya kan? Jadi mubalig ko nampaknyo, Pak, barantinyo kalau ndak talok pai lai lah banyak sakik-sakik atau maningga. Itu dah ada pensiunnyo. Ya kan? Urang ndak mau tahu doh, Pak. Datang jo lah, Pak, ka Batam, Pak. Nyo tanyo nomor KTP sakali. Aduh, kambali tiket. Tanyo nomor KTP, nyo kisi kiriman. Itu, Pak. Ah, jadi dek lai baitu, pi kok disuruah bajalan ka Batam tu bilo ka tibo, ndak. Baranang tu bilo lo ka sampai tu. Alhamdulillah, itulah pertolongan Allah kepada kita semua, agar komunikasi mengenai agama ini tetap kita memberikan informasi, merupakan sesuatu yang sangat besar nikmat Allah dengan adanya kemajuan-kemajuan di tengah masyarakat ini. Amin. Kalau sekadar mandanga kaji, Pak, di YouTube kan banyak. Apo kalabiahannyo ka musajik ko? Pertama, bisa secara langsung melihat wajah ustaz itu. Kalau di YouTube tu, Pak, ado kamera ko nan rancak, ah, bantuak mudo jo ustaz tu. Padahal mukonyo lah co taruang bawok. Ah, kalau dakek kini ko kan bisa Pak caliak ko. Iya kan? Wajah aslinyo. Kalau dipoto tatipu awak denyo. Ado urang, Pak, nyo pendek, ado latakkan kamera di bawah tu, mamotonyo. Ah, tingginyo. Kiro basobok jo awak tinggi 140 nyo. Akan takicuah tu. Kicik awak nyo tinggi jo. Ha, tu. Jadi di foto ko ndak bisa dipicayoi. Ah, ibu-ibu jo apak-apak kan lah sajak tadi mancaliak ambo lai. Iya kan? Ah, nan ganjia di badan ambo ko nampak dek ibu. Yo, Pak. Ambo bukak mik ko dulu ah. Ah, nan ganjia. Talingo ambo ketek sabalah. Nan kida ko ketek ko. Urang rumah dulu takicuah karano rambuik ambo panjang. Tatutuik talingo ko. Ah, rambuik ka lah pendek, awak lah gaek, ndak ado rambuik panjang lai. Kok tahu den Uda batalingo ketek sabalah ko dulu, ndak amuah den ko. Iya kan? Inyo rancak, Bu, kutiko gadih tu, ah. Manuruik pandangan mato ambo, rancak na bini ambo tu. Rambuiknyo garitiang, gigi putiah aluih-aluih tu, galak bapiciang tu. Manih bana. Iya kan? Tapi lah nyo tinggaan ambo. Bukan nyo lari jo laki-laki lain, Bu. Allah nan maambiaknyo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa kito tulak, mujua ndak dapek kito raiah, lah bapisah badan jo nyawo. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Sudah dijemput oleh yang punya, mako di Bukittinggi kami ko namonyo carai tambilang. Umua nan mamisahkan. Lai dapek dek Apak baa pantun urang kamatian bini? Alun lai? Ah, bialah den bacoan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian, tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. A nan kecek urang, gantilah Buya, cek. Banyak kawan tu, madoan dosennyo, dosen di IAIN, karajo di Kemenag, tapi alun dapek suami. Ado umuanyo nan 57, ado nan 54, ado nan 52. Iya kan? Kalau diganti lo jo padusi baumua 68 tu lah geroh lo. Iya kan? Nan lutuiknyo sakik lah, nan darah tinggi lah, nan kolesterol, a nan ma nan ka diurus? A babini awak jo nan gak mudo tu, nyo ndak mancubo balaki lah. Hamilnyo di ambo. Ah, alun lahia anak lai ambo mati. Sabab umua lah 70, ah, mambuek karajo se. Nah, itu bapak-bapak. Rancak saba se lai. Jadi, apak-apak nan lah umua 70, mati bini saba se lah lai. Kito doaan se almarhumah. Iya kan? Sabab tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai. Kok ilang bisa diganti, pangganti indak mungkin ka sarupo, indak sarupo saparagai. Iya kan? Tapi kok mudo kamatian bini, jan ndak babini lo. Kalau supo den, kalau gaek. Saba se lai. Tagak se pinggang bapacikan. Babini je lah tu. Bisuak lumpuah baliak tu. Ha, ini ibu dan bapak-bapak yang lumpuah. Ah, itulah sejarah rumah tanggo ambo, jo namo ambo, jo karajo ambo dulu. Malam kini kito tabligh akbar, judulnyo ambo caliak halal bihalal. Ya kan? Halal bihalal bahaso Arab, tapi ditanyoan ka urang Arab, paniang nyo, Pak. Sia nan mancubo mananyoan? Guru ambo. Baliau 6 tahun di Makkah. Baliau tanyo, Sia namo baliau? Buya Haji Sayuti Katab. Urang Lubuak Minturun, Padang Kota. "Ma huwa halal bihalal? Apakah itu halal bihalal?" kata beliau kepada ulama Mekah itu. Jawabnya, "Ma fi." Ndak tahu kami siko. "Hiya lughatul Arabiyah." Tu kan bahaso Arab. Iyo, tapi kami ndak pakai siko. Jadi, kalau Anda sudah berhari raya, ndak sempat bertemu di kantor, ndak bisa jalang-manjalang ke rumah, a namonyo pertemuan di suatu tempat khusus, tu namanya silaturahmi. Kenapa Anda tidak pakai halal bihalal? Itu berat tanggung jawabnya. Sesudah kita halal bihalal, sampai mati, awak tajago mangarajoan nan halal se lai. Ndak ado nan haram dikarajokan. Ya. Sadangkan halal bihalal tu, Pak, di Indonesia lah saumua Pak Soekarno. Jadi, Pak Soekarno lahia, halal bihalal di urang Islam dimulai di Indonesia. Tapi sudah berhentikah sebahagian orang, ndak sadonyo, di Indonesia ini yang dipercayai amanah, tapi nyo ndak korupsi? Alah sadonyo mau berhenti? Ndak. Ado se nan tatangkok. Iya kan? Di Tipikor. Ado se, Pak. Malah ado yang penegak hukum tu nan manyalahi hukum. Paniang awak dinyo, Pak, kalau itu dipikian, rancak awak zikir deh. Kacau, Pak. Payokumbuah, Koto Suliki, Koto Nampek di tipi bukik, ka suok Koto Nan Gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai nagari kito kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak, biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo. Ah, itu kini nanti. Lah banyak dukun ko nan damam, ah, baa keceknyo maubek. Begitu yang terjadi, kenyataan yang real. Ya kan? Karena ini ndak bisa ditutupi. Dia akan terbuka kepada seluruh publik. Ya kan? Nah, sia nan korupsi, sia nan mahilangan dana itu. Ya kan? Kiro-kiro di Kabupaten Kampar ko, urang nan tak mati covid, ado ndak nan di-covid-kan? Nah, di Sumatera Barat, iyo, Pak. Ini, Pak. Ah, kiro-kiro ka nyo pangan dek malaikat urang ko nanti. Ini yang terjadi. Ah, maka kita kaum muslimin, kito gigik sunatullah ko jo gigi. Jangan kita terbawa arus dengan orang yang berbuat salah itu. Contoh, di sini masih ada nyamuk, Pak. Nyamuk. Lai. Di kampuang ambo namonyo rangik. Siko masih ado ndak? Di dindiang-dindiang papan atau di kurisi rotan namonyo kapindiang. Ado? Lai kan? Nah. Kapindiang kalau basanda di kurisi nyo gigik, nan nyo ambiak darah awak. Rangik nyo gigik juo awak, nan nyo ambiak darah awak. Tapi kapindiang dipiciak, busuak, Pak. Busuak baunyo. Tapi rangik dipiciak ndak. Lai tahu apak sababnyo? Kalau lai, laian, kok indak, indakan. Lai atau ndak? Nah. Bialah ambo se manarangan, pado payah lo bapikia. Rangik tu mangko ndak busuak darahnyo, Pak, nyamuak. Nyo mintak ka awak dulu malalui talingo awak, nyo, ngeng, ngeng. Dah, mintak darah Uda saketek yo, Dah. Paruik ambo sadang lapa. Paruik ambo kan ndak sagadang paruik Ustaz Istawardi tu, anak. Ambo maambiak darah Uda saketek yo. Tu mangko rangik tu ndak busuak dipiciak, Pak Sekcam. Kapindiang ko indak, baitu awak duduak di kurisi rotan, nyo ambiak se darah awak. Ha. Tu mangko busuak darahnyo. Jadi urang-urang korupsi ko, baun kapindiang di akhirat nanti. Hati-hatilah. Kalau ado nanti kawan-kawan awak nan samo duduak kini ko, nan baun kapindiang basobok di akhirat, tu tando korupsi. Dihati-hatilah nan mamacik amanah. Sebab apa? Umur kita terbatas. Ya kan? Saya ketika kerja kan di pembinaan rohani. Setiap sekali sebulan tu, Pak, ado se karyawan mati duo tigo. Padahal gaji lumayan, Pak. Baa mangko mati je nyo. Ya kan? Ah, begitu. Belum sampai dinas meninggal. Belum sempat bertaubat, kita banyak bersalah, malaikat maut datang. Rumah tampak, jalan ndak tantu. Itu kalau kita meninggal husnul, su'ul khatimah, kalau mati buruak. Untuk itu, kaum muslimin, kita benar terapkan halal bihalal tu ndak bisa dicabuik istilah tu di Indonesia lai. Lah mandarah mandagiang. Asa sudah rayo tu, instansi-instansi pemerintah di kantua apak halal bihalal urang. Di kantua apak halal bihalal urang. Jadi halal bihalal ko mukasuiknyo banyak di awak, Pak. Batamu, basalam-salaman tu ado kue, ado makanan, lamang tapai, atu nan halal bihalal. Beko karajo ndak lo salasai lai sudah tu. Nan maliang-maliang, nan bazina, nan mangicuah-mangicuah. Atu halal biharam namo. Bukan halal bihalal. Ini maksudnya. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, di awak kini halal bihalal, kajian kita ini kemana arahnya nan paling rancak? Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, yang namanya masjid itu tidak ada istilah sudah. Ado se nan ka dibangun. Sabab mancaliak musajik urang rancak, kito tartarik. Bapak-bapak lah ndak bajalan-jalan ka musajik, kalau musajik raya Sumatera Barat tu dana APBN tu. Ado musajik tapi lauik Al-Hakim. Alah pai mancaliak. Tu urang kayo mambuek sorang tu, Pak. Urang kayo, sorang se mambuek musajik. Antah nan ma banyak pitih pandam lauik tu jo pambuek musajik. Tu kan lauik tu, Pak. Didam, sekarang ditambah lagi didam untuk parkir dan tidak dipungut sewa. Iya kan? Bara rancaknyo Masjid Al-Hakim. Ada lagi di ujung Hotel Pangeran, Masjid Mujahidin. Tu urang kaya juga, karajonyo manggaleh nasi. Namo rumah makannyo Lamun Ombak. Baa mangko taruih banyak urang makan ka sinan, Pak. Satiok ari Jumaik pagi, bara banyak panti asuhan di Padang, atu nyo anta nasi ka sinan tu. Baiko lo sore ciek lai. Iya kan? Pagi nyo anta nasi untuak anak yatim tu, sore yo lo, tiok ari Jumaik. Jadi, mamanciang rasaki ko jo sadakah. Apak kalau ka didabiah ayam di Kampar ko, atau di Kuok ko, bakaja ayam ko mancakaunyo atau baumpan jo milukuik? Nan mudah tu manangkoknyo, Pak. Diumpan jo milukuik, Pak. Kalau dikaja nyo tabang, Pak. Ndak bisa, angok awak nan ka sasak mangaja. Jadi dunia ini ndak bisa dikejar begitu. Ya kan? Pancinglah dia dengan sadakah, dengan infak. Allah akan menyampaikan cita-cita kita itu. Ayam kalau diumpan jo milukuik tu, Pak, hanyo sadang makan tu disorongnyo tangan kida tu. Ndak ado mangarik tu doh lai. Nyo amuah sajo mah. Beko didabiah. Begitu. Nah, makanya dalam ayat yang saya bacakan tadi, bisa kita ulang nan lah Apak liek di dalam HP tu. Bagaimana orang pemurah di jalan Allah? Bagaimana balasannya dari Allah? Ya kan? Tapi semuanya itu harus dari yang halal. Misalnyo apak korupsi, ya kan, 1 miliar. Ah, kecek apak dalam ati, ambo bagian ka musajik satangah miliar, kok lai abih doso ambo. Tu ndak bisa tu doh, Pak. Jan apak cubo lo lai. Lai tadanga dek apak tu. "Man jama'a malan min haramin." Sia nan mangumpuakan harato dari nan haram, "tsumma tasaddaqa," kemudian dia berniat untuk mensadakahkan, "lam yakun fihi ajrun wa kana itsmuhu ilaihi." Sia nan mangumpuan harato dari nan haram, baniaik nyo nak maimpakan saparo, katonyo untuak manyucikan nan haram tadi. Kecek Nabi, ndak ka dapek pahalo doh, tapi doso nan balipek gando. Nah, jadi pitaruah ambo, kalau alun bisa nan suko korupsi baranti, makan se sorang, jan diagiahan ka bini, jan diagiahan ka anak. Babayo, Pak. Di siko ado namonyo, ambo diagiah urang di Batam patang, dimasak sabanta tu yo, dihidangan angek-angek tu jo nasi. Tapi kalau di kampuang ambo namonyo sirangkak, siko tu. Yo, kapitiang. Iya kan? Jadi suatu kali, kapitiang ko lah manateh taluanyo. Iya kan? Kalau kalua anak tu, sabab binatang nan tak punyo daun talingo tu populasinyo batalua. Makhluk nan punyo daun talingo, populasinyo baranak. Iya kan? Mujua urang rumah awak lai ado talingonyo, kok indak batalua nyo tu. Iya kan? Nah, itu. Nah, ini. Iya kan? Jadi malayan awak manusia ko. Ndak batalua tu. Lah kalua dari talua anaknyo ko, batanyolah kapitiang ko ka anaknyo nan baru kalua dari talua tu. "Nak." "Iyo, Yah." "Sajak kalian lahia, lai kalian paratian ayah?" "Lai, Yah." "A baa ayah nampak di kalian?" Nyo jawab jujur di anaknyo ko. Kalau ka sinan, nan namo desa ko, Pak? Kuok, yo. Nan kamari? Kuok jo. Ha, iyolah, Rantau. Rantau. Ha. Ayah madok ka Kuok, tapi jalan ayah arah ka Rantau je. Nan sirangkak kan yo bitu jalan. Madok ka sinan, jalan kamari. Lai tahu ang sababnyo mangko ayah co iko? Ndak tahu kami doh, Yah, kami kalua di talua baru. Iko dek nenek ang maagiah makanan haram tu. Kini ayah ka mati lai, Nak. Kok nyampang ayah maningga, jan ditiru jalan ayah ndak, Nak. Ka mamadok ka sinan malangkah dih. Jadi kecek anak sirangkak ko. Lah mati ayahnyo ko, lai barubah jalannyo sampai kini? Ndak, itu je. Jadi pitih korupsi jan diagiahan ka anak ndak. Mairiang anak tu sampai mati. Iya kan? Nah, kok ado nan alun namuah baranti korupsi, nan diagiah tugas amanah, tagaduah jo ati baru untuak korupsi. Makan se dek awak sorang. Jan diagiahan ka bini jo anak. Cari untuak inyo nan halal. Kareh nak kaji. Kalau kareh, jan diundangnyo bisuak. Ya kan? Ambo indak lo mamintak ngaji ko doh, Pak. Nan bana harus ambo sampaian. Jan nan manih-manih se kaji ko. Kok gak ganjia dari di YouTube kaji ustaz ko mah. Iyo ganjia, Pak. Sabab ambo mandanga ado satiok propinsi di nagari awak ko korupsi, Pak. Ado se. Iya kan? Korupsi tu babayo dari maliang pitih Pak Ji ko mah. Dimaliang pitih Pak Ji ko, ambo maliang. Ambo jo liau se, ambo cari di akhirat nantinyo, "Pak Ji, maafkan ambo yo, Pak Ji." Tapi kalau korupsi, urang per urang ko dicari nanti, ya, untuak minta maaf. Karano pitih tu pitih, jadi hati-hatilah nan jadi pejabat. Hati-hatilah, Pak. Nan kaduo, nan buruak jo nan elok ko ndak amuah doh, Pak. Ndak bisa dimakan lah. Apak ibu manggulai kambiang sakancah lah masak, harum. Urang sadang zikir tapangaruah jo bau manggulai kambiang tu. Dek harumnyo. Urang zikir kan bitu, Pak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Apo bau ninyo gulai kambiang itu, keceknyo zikir leh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Akan ka lamak gulai kambiang mode itu tu nyo. Iya kan? Tapi indak ditutuik kancahnyo ko, di ateh loteng tacirik kuciang, jatuah ka dalam gulai kambiang nan sakancah tadi. Lai bisa jo dimakan lai? Nah, indak. Co itu nan buruak kalau bacampua jo nan baiak. Kini kito baliakan, nan baiak masuak ka nan buruak, rusak juo nan baiak. Awak bansaik, rumah jauah, listrik ndak masuak, WC ndak ado di rumah. Iya kan? Konsennyo ko diagiah se plastik baru. Ndak ado pitih lah pambuek jendela pintu. Untuak buang aia jauah ka balakang. Awak takuik lampu ndak ado, senter ndak ado, ka pambali ndak ado. Ah, dimintak se kaleng cat ka tukang. Awak buang aia katek dalam kaleng. Kaleng ko talatak di bawah meja, di ateh meja ado lamang tapai. Kuciang mangaja mancik malam, talanyau dinyo lamang tapai ko, masuak ka dalam kaleng buang aia ketek dek. Lai amuah jo awak makan? Ha. Kalau amuah jo makan, eleh urang. Eleh. Ya kan? Ah, begitu, Pak. Yang haram dicampur dengan yang halal. Rusak yang halal itu. Ah, jadi berhati-hatilah kita memegang amanah. Sekecil apapun amanah yang dipercayakan kepada kita, tapi kalau kita menjaga diri kita, tidak berkhianat dengan amanah itu, kita akan memetik buah yang sangat manis di akhir karir kita. Dan sekecil apa pula amanah yang kita pegang, tapi kita sembrono dan berkhianat dengan amanah itu, kita menelan pil pahit di ujung karir kita. Itulah banyak contoh nan lah sudah cilako, nan lah kalah, dek parangai nan mode itu. Ah, jadi berhati-hatilah kita. Mau bersedekah, mau berinfak, mau berwakaf ke masjid ini, jangan uang yang dari yang haram. Itu mukasuik hadis ayat tadi. "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا." Orang yang meminjamkan hartanya pada jalan Allah dengan pinjaman yang baik. Ya kan? Jadi Allah meminjam kepada orang pemurah itu. Tapi pinjamannya yang baik, bukan yang haram. "فيضاعفه له أضعافا كثيرة." Ya kan? Akan dibalasi oleh Allah dengan lipat ganda yang banyak. Ndak bisa dietong lipat ganda banyak tu, Pak. Labiah-labiah bapak-bapak, ambo yakin urang Kuok ko banyak nan kayo. Bab itu, di Amerika ado urang Kuok, di Australia ado urang Kuok, di Jambi ado urang Kuok. Iya kan? Tapi sayangnyo urang Kuok ko ndak pandai galak, ndak pandai makan. Kuok panjang. Nah, ado pantunnyo, Pak. Dari Kuok ka Bangkinang, singgah ka lapau minum kopi, nasi disuok, samba ilang, piriangnyo sajo ditangisi. Tapi nan ibuk ka tangah tadi, ndak ado ilang. Iya kan? Ah, namonyo tadi ikan nan pakai asam tadi. Ya Allah, panggang ikan. Ambo doakan ibu-ibu nan mambawa samba jo nasi ko masuak sarugo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Itulah ibu-ibu, Pak. Ya kan? Kalau ada suatu acara, inyo ndak basanang ati kalau apak-apak ko ndak makan. Mangko apak-apak elok-eloklah jo ibu awak di rumah. Kok jahek lah ibu awak ko, Pak, ah, nyo agiah tubo mancik awak lah jo sari mati. Tapi ibu-ibu ko elok, ah, nan ka lamak di awak, taunyo. Ya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, kan kalau ibu-ibu ko kadang-kadang, Pak, nyo kan dek manyusuan anak, jadi kalsiumnyo terhirup juga. Untuk tubuhnya banyak ibu-ibu ini setelah tua gangguan tulang, Pak. Lutuik, pinggang, saraf terjepit, atau bongkok. Bungkuaknyo, Pak, malaua se tulang pungguang tu, leh. Tu sababnyo dek manyusuan anak apak. Ya kan? Ha. Ado nan rapek anaknyo sakali 2 tahun. Ndak sempatnyo istirahat. Ha, ini Bapak. Jadi kalau ibu awak ko palupo jan apak ariak-ariak. Faktornya itu, penyebabnya itu, faktor penyebab itu. Karena dia menyusukan anak, bukan sari susu tu ja yang habis, tetapi juga air tulang kalsium namanya. Ni kalau ido inyo lupo, nyo pai ka Pasa Kuok dah. Bali tu yo, Bu, ah, lupo nyo mali. Pulang nyo. Lai bali, Bu. Deh lupo dah. Ah, diuruik-uruik se pungguangnyo. Bialah Uda mambali. Inyo ndak tasingguang, awak ndak berang, tekanan darah tetap normal. Ah, dikayuah sepeda. Bab itu, ibu-ibu palupo ko awak nan baruntuang, Pak. Ah, untuangnyo, Pak Ustaz. Baranak sakik atau sanang malahian anak? Sakik. Ah, ko lah nan bakecek dek Apak sakik mancubo se indak. Tapi kalau ibu-ibu mangecekan sakik malahian anak tu iyo mah. Nyo mancubo. Labiah-labiah baranak sonsang, Pak. Kakinyo lahia dulu, tasangkuik lianyo ko. Tu ndak dapek aka sakiknyo tu. Iya kan? Tapi nyo dibuek palupo dek Allah. Iya kan? 2 tahun sudah tu malahia lo liak. Kalau ndak palupo lah ibu-ibu ko, Pak, apak tanai. Ha. Jadi ibu-ibu ini banyak menolong awak, mambuek samba, santiang, mambarasiahan rumah, telaten, mamandian anak, baitu pulo maurus anak ka sekolah, santiang dari awak, Pak. Karajonyo tu ndak tampak doh, tapi sangat berat. Ambo, bapak-bapak, kutiko ibu masih iduik, ibu tu kasa tangannyo, Pak. Karano mangutie sayua, manggiliang lado, marameh karambia, mancuci kain. Ha, ambo aluih tangan tu. Karano karajo dari surau ka surau. Ha. Jadi, para jamaah yang terhormat, kalau ibu-ibu awak kurang sehat badannyo lai, Pak, painyo ka pasa iriangan. Awak manjinjiang pamali tu. Bialah datuak pangulu na awak, Pak, jan gengsi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangaik sayang jo bininyo. Kalau bininyo mampasiangi lado, inyo manggiliang karambia. Tu Nabi tu. Ndak ada gengsi, padahal dia itu adalah Rasul Allah, kekasih Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah, apo langkah pangurus nan ka dibangun ko, Pak? Alai. Banyak yo ka mambuek loteng yo. Loteng ko kini ambo caliak nan baru lo, apo namonyo yo? Sunda Plafon yo. Ah, yo, Sunda Plafon. Itu kaum muslimin, kalau dipasamoan, itu bisa mah. Sabab Allah mangatoan di dalam Quran, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang berbuat satu kebajikan, paling tidak 10 dibalas oleh Allah. Itu paling tidak. "Wa man jaa bis sayyi'ah," tapi terlanjur kita mengerjakan yang buruk, "fala yujza illa mithlaha," tidak dibalas oleh Allah kecuali seumpama yang kita lakukan. Jadi kalau satu kita berbuat kejahatan, Pak, dosanya satu. Tapi kalau berbuat kebaikan satu, paling tidak 10 balasan. Kini dilarian ka niat. Apak-apak, ibu-ibu baniat untuk manyumbang ka masjid ko, ya kan? Katokanlah untuk mambangun platform ko, ambo 100 juta, Pak. Ya kan? Kironyo biang ka tabuak, gantiang ka putuih, kutiko awak ka maantaan wakaf ko ka musajik lai, dapek musibah barek. Ya kan? Satu-satunya uang kita yang telah disediakan untuk wakaf tadi. Ndak jadi kito bawakaf doh, Pak. Tapi niat untuk berwakaf tadi dituliskan satu pahala. Itu pengasih Allah. Iya kan? Tapi berniat kita melakukan yang buruk, sebelum dilakukan, baiyo-iyo awak jo kawan dulu. Ambo ka mambaleh dandam ka si anu. Sakik na ati ambo jo inyo. Ka ambo balehan sakik ati ambo ka inyo. Dipaiyoan jo kawan, ah, kecek kawan. Tidak ada selesai dengan dendam. Yang paling baik itu islah, damai, maafkan selah kawan tu, ndak usah dibaleh dandam ka inyo lai. Itu yang teman, Pak. Ayo ndak bisa tu doh, jan, ndak bisa dipadia-dia tu doh. Bikini bau awak nyo pijak, besok kapalo awak lai. Maju ang taruih, bia den bantu di balakang. Tu tukang kipeh awak nyo, samo jo urang manggaleh sate. Menghasut. Ndak jadi kito mambalehan sakik ati tadi. Niat untuk melakukan itu kan sudah dosa itu, tapi ndak ditulis oleh Allah karena ndak jadi. Ah, begitu Allah.